Hanuel tsara ty fizolera mamalatsaratsika jiaby korany ny vaovao. Karaha ty ny koragna. Koragna ty andeha amintsika olo mipetraka andafy jiaby. Mipetraka andafy tsy magnavaka na ia na ia. Vidéo ty andeha aminaro. Hitanareo mahagagaza aminareo havagnabe. Nareo mipetraka agny. Tsara ny volagna andafy na anjary. Tsara mandresika namanareo tiky andeha vianareo. Misy raiky mahazo raha magnafitra antena. Misy zay tegna makivy anao andeha. Nana fa karakara taritsy kamarady. Aza mandeha ty fa jaly ato e. Jaly ato e. Jaly ato e. Ko za hitanao pitrafy Madagasikara fa ho namagna i. Maregny zay andeha ty kivy andeha. Mafy jaly amin'ny tanànan'olo za tsy andeha. Hitanareo kamarady, arô navitany tsisy riziky tsisy anjara. Na ima namanareo andeha any tsy mbo misy anjara na riziky na sansinany anke anareo mankivizy. Anareo tsisy anjara ke namanareo andeha anke rivaninareo. Kivinareo namagna andeha any. Mamory hijery mankaraziny. Mamory. Raha anao koa tsisy anjara tsy nahita riziky. Namanao ko rabe afara mandeha magnay namanao tsao fo izy agnavotro anao mare. Tsao izy misy sansy agny mare. Aza batenao moraly nany, aza batenao moraly nany. Anareo mipetraka ana Mayotte na Comore na France na ia na ia na ia. Raha ohatra anao navy tsy nahita sansy. Mizava hevitra avy namanao agny. Tsao izy avy agny tafaboaka isovenao. Fa tsy zay moralin'olo i batenareo ty anareo ndraiky midoko fo. Zay boka raha tsy azoko. Anareo volagna tsy manjary anareo ndraiky midoko fo. Na ima vadinareo tsy manjary sarahanareo. Na i tampitrahanao tsy manjary manao mifindra. Niny lambanao matretriaka arianao. Ny fanao volagna ndafy tsy manjary anao ndraiky midoko agny tong. Sa anao zalotsy o za avy ay tafiboaka. Sa intianao za raiky petraka agny o. Zay tsy vegny petraka andafy agny dina mokalindreo andafy agny. Ke zay tsetsetra tsy atry zany vaovao hoe. Raha ohatra nareo andafy agny. Nahitahita hevitra. Ohatra tsy nahita hevitra agny. Avao atao manafa antsorita mandeha magna. Tsao manafa bokotrao ko antafidriky tsara place azonao. Misovenao. Fa ko tsy nanjary avako aby nareo nody lambanareo natretriaka tsy vetsy skininareo arianareo fo. Dika zay ataonareo midoko agny tsara manafa. Aza sabotage vala antsorita namagna zay tsetsetra tsy avitra fa avao tanamagna. Oui bonjour. Hoananao tsara laza, tsy haiko tsara tefy. Ty zegny amaliako le volonanao. Fa izy ty valinisy ty zay tsy ankany fa valinisy ty volona mary. Tanao rahalahy vandindreo zegny volona dimy jaly. Dinakay ro olo volona dimy jaly io izy amikoragnanao. Ro tsy hoe tsy anjara ty fa anjarandreo ro batindreo. Ro boka eo oera diandreo ndafy fa tsy amle objectif dia gnandafy aty ande hitady andeha namboatra fiaignana. Fa nindreo deja fa ny ro miaraka midika amin'ny avion fiaignanandreo fa ro batindreo. Inona andro batindreo fiaignanandreo? Na lehilahy na magnangy. Izy koa na lain'olo andafy, andeha petraka andafy, ro midika amin'ny avion, ro fa mandiny copine-ndreo tsy mandiniky olona angala ro. 1 de 2 ro midika andafy, za koa direct nindreo zay, za koa navy andafy, za mamboatra trano, tsy zay ndraiky vadiko, za mamboatra trano, za magnano sushi, za magnano sela. Donc zay mora fa batindreo fiaignanandreo au départ ro midika amin'ny avion. Nidika ty la France. Ro fa déjà ro fa mamitika indreo, mamitika koa olona angala ro, mamitika ro fiaignanandreo. Donc nino raha telo. Normal zegny agnatin'ny raha telo namitika tegnandreo, namitika fiaignanandreo, namitika olona angala ro, nino amizay ko mifarany mijaly ro. Pourquoi ro mijaly? Aia ma ro avy aty 1 mois fa mitadiavindreo zegny
mandinika andeha amboatra tragno étage, mila tragno étage tout de suite, mila tragno 4x4 tout de suite, mila nini tout de suite, alors que misy olo mipetraka andafy agnatin'ny 40 ans i tsy capable mamboatra tragno étage. Donc zay ino raha mandalo avy ny fisarana. Misarana drako, misarana ingaty vanao mijaly loatra ao, alors que le olo mivolagna misarana iro fa nisarika déjà. Fa nipotehindreo fiaignanandreo, anao koa mbola mitalegny olo magnapotiky fiaignanandreo. Pourquoi za mivolagna va aty tsy mijaly? Parce que za navy en France, za tsy mitandre volan'olo à gauche, za tsy mitandre volan'olo à droite. Pose la question. Satria saigninaka namboariko zany ditady, bon za nadosonakahary amy tany misy olana, za navy amy tany malalaka, za ditady andegna raha normaly. Satria mifangaraharana tokotro manormal olombelo. Ro sasany ndraiky kotsokotsoko. Hitanao ma sœur, hitanao mon frère, vadinao fa be aminao e. Hitanao mon camarade, vadinao fa be aminao. Ino amizay karaha mandalo mety ny tsaiky agnaty lohany na mety ny ngiahy agnaty lohany. Ino robo miala agnatin'ny tokatrano. Karakoa manao miala agnatin'ny tokatrano ke zana angalanao anao naveto io tsy lafaminao tsy anao tsy jaly. Mijaly au départ magnano n'importe quoi. Mahita trano, masary mody atao sary popogna, atao sary tsy amiagna raha, atao sary maltraitance. Du coup mandeha mipetraka plus vazaha alian'ny vazaha anao, fa agny tsy amianao plaisir anao. Io amizay dans la merde. Ro koa nahazo hiry kely zay nahazo asa na nahazo trano. Ino raha ataonao koa nahazo asa? Mipody ampijalindreo igny ro. Ro fa baka nisarika, ça veut dire célibataire. Mandeha mangala trano T4 olo araiky. Tragno maventy baka za mpizaha vadiko igny. Azonao, anao mampizaha vadinao igny. Vadinao igny bien ery, anao mpizaha izy. Alors que tsy ampizahanao fa izy agny fiaignana anany. Zay tsy tovizany. Donc zay mangala tragno B, tragno 800 euros, karamandreo 1200, 1400 euros. Du coup, tragno, ndraiky hany, ndraiky tomobily fa lany vola. Na hany amizay tsy zarizary agnatin'ny tragno ao. Mila magnano mivangaratsy avavanga, mihegny amin'ny au-dessus de moyen ro, c'est normal. Ro amizay magnano semblant, magnano vidéo TikTok, tragno rehany malalaka. Or agnatin'ny malalaka io galère off. Nagnino anao célibataire, anao koa célibataire. Anao fa nisarika, anao kaza mizaha, koa fa nisarika fa nizapenao koa paziny vadinao igny. Atova fiaignananao tranquille. Mangala trano saza célibataire. Zay navian'ny vazaha, misy studio, misy T1 bis, misy T2, T3, zay équivalent ny fiaignanan'olo. Tsy zay fa anao tokotro mipetraka amy studio, anao lasa mipetraka amy T4. Tsy olo bête zay, 2 chambres payenao pour rien, tous les mois. Agnanovagna vantara. C'est normal anao mijaly. C'est normal anao tsy mavita magnano vacances. C'est normal anao dans la merde. Donc c'est les raha tiako volagny. Izy koa anao célibataire, mangala studio. Atova vinao, mettez l'argent vola de côté. Anao koa célibataire miasa, mangala studio, anao tsy misy 300 euros économie, mettez-nous de côté tous les mois. Voilà poulet. Donc tous les mois, mettez l'argent de côté tous les mois. Donc fiaignanao tout va bien en baravaza, mandé normal. Fanao koa ndegna fiaignanan'olo fa tsy fiaignananao. Zegny dangereux zegny mila vérifienao capaciténao. Voilà. Donc nakara tiako mbara amizegny hanitra ho an'ny tsaiky avy aty baka afara, raha ohatra misy olo nanambady avy anao andafy, izy koa tsy tianao, refuser depuis à Madagascar. Na lehilahy na magnangy. Fa tsy anao ataonao semblant, anao miditra amin'ny avion, anao fa mandiniky lehilahy hafa, mandiniky beau gosse, alors que beau gosse tsy nangalanao, nino magnangy tsara igny tsy nangalanao fa andiniky ro, ino amizay raha ataonao, andeha hiprépare fiaignananao ndraiky olo hafa agnatin'ny tokatragnon'olo, tsisy olo bety. Tsisy olo bety. Bako conclusion le courant, tsisy olo navy andafy aty anditadinin'olo. Anditadininazy tompiny fo. Comment ça se fait que anao navy il y a 2 mois, anao hitadinao alors que olo nangalanao dinganao. Ça se passe pas comme ça en France. Donc zegny en France anao koa miasa, mahay migérer budgetnao, anao normali. Io fa calculer vazaha. Les problèmes tsika nge zao, atsika Madagascar mipanirana atsika Madagascar, resaka tribunal, resaka rano ravegna, resaka anao tsisy droit. Raha jiaby zay azonao
maliako volagna rahalahy teo vandy olo volagna tia mijaly rahalahy ro mampijaly egny-ndreo. Izy koa anao tia andeha andafy mila atao hébergement, envoyeko aminao hébergement. Bakeo anao loger gratuitement pendant tout séjour-nao jiaby pour montrer comme anao fa andafy tsy mijaly. Misy ohatra avoaka malagasy.